Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты дыккаг хатт райдыдта гом чемпионат WorldSkills. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ, уыдысты 60 студенты бӕрц. Профессионалон турниры фӕсивӕд ерыс кӕндзысты ӕртӕ хуызы: веб-дизайн, модӕйы технологитӕ, амалхъомдзинадӕн ӕххуысы программӕйы фӕрцы кӕй сарӕзтой, ахӕм проект. Чемпионат ахӕсдзӕн 3 боны. Алы командӕйӕн дӕр уыдзӕн сӕрмагонд хӕслӕвӕрд. Зӕгъӕм, модельертӕ хъуамӕ бахуыйой къаба, программисттӕ та ног программӕ араздзысты. Уӕлахиздзаутӕ фӕззӕджы ацӕудзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн националон ерыстӕм. Уым хуыздӕры ном райсыныл ерыс кӕндзысты 300 студенты. Ам дӕн эксперт ӕмӕ программисттӕн цӕттӕ кӕндзынӕн бынӕттӕ, цӕмӕй сӕ бон уа равдисын сӕ цӕуыл сахуыр сты, цы у сӕ бон саразын, уыдӕттӕ. Интернет дӕр сын дзы нӕ уыдзӕн, ӕрмӕстдӕр сӕхи зондӕй архайдзысты.